Banyak yang berpikir, makin mahal mesin tato, makin bagus hasilnya. Padahal, itu mitos. Mesin cuma alat. Yang bikin tato bagus adalah skill artis, mulai dari line, shading, pressure, sampai pengalaman membaca karakter kulit. Artis yang punya teknik kuat bisa menghasilkan karya yang keren, bahkan dengan alat yang sederhana. Ingat, karya yang berkualitas lahir dari tangan yang terus belajar, bukan dari alat yang paling mahal.